What last piece you usually see?
feeling you have just after such a victory? It's a great feeling. We've been waiting to play a game like this where we all contribute and we all play well. And tonight was that game, and it was good that it was against a really good team. So can you tell us the game, how it happened for you? We've just been working harder. The past 2 weeks, coach has really been on us about playing defense and playing harder on defense, helping each other out. And tonight we just came together and we did that. And you're gonna work hard till next week, and then you will have a well-deserved break. Yes, we need to win next week so that this win, still means something. And after we get that win, then yes, we'll take a little break, a little 5-day break. Brieux, c'était plutôt serré jusque la mi-temps, et puis Pepinster a fait le trou. Tu peux nous expliquer les raisons qui ont fait que vous avez pris le large? On a vraiment pris à cœur de gagner ce match-ci, parce que je pense que là-bas on a raté le coche et on était vraiment frustrés d'avoir perdu et on se devait de prendre notre revanche ici. Et l'importance du public dans la victoire, pour toi, elle joue comment? Je pense que le public nous a vraiment aidé ce match-ci parce qu'ils ont vraiment été bien joué leur rôle de 6e homme. Et ils nous ont donné l'énergie qu'il fallait pour jouer en défense en deuxième mi-temps, et on n'a qu'à leur dire merci. La semaine prochaine, c'est Louvain, un match aussi très important pour les supporters. Vous allez bien préparer ça cette semaine? Oui, on va travailler correctement comme on fait toutes les semaines, mais c'est le dernier match avant la trêve. On va essayer vraiment de se focaliser sur jouer jusqu'à la dernière minute et puis après penser aux vacances.